بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات وانقادت، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا في أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات، ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. ثم قال لا يكون, halaman 7 di bawah, pas parak baris garis panjang tuh. لا يكون تأخر أمد أي زمن العطاء بتأخر ما يقع فيه مع الإلحاح في الدعاء بزوال أوصاف. Sudah barisnya بزوال, wawnya baalif, بزوال أوصاف بشريتك ورفع الحجاب عنك ووصولك إلى مولاك موجبا ليأسك أي من إجابة الدعاء، فهو ضمن لك الإجابة بنحو قوله ادعوني أستجب لكم فيما يختاره لك لا فيما تختاره لنفسك، وفي الوقت الذي يريد لا في الوقت الذي تريد. Nah. لا يكون تأخر أمد أي زمن العطاء. Jangan sampai, ini nasihat kepada seorang yang menghendaki karidhaan Allah yang sempurna, yaitu makrifat kepada Allah, yang makrifat itu datang dari Allah, bukan datang dari secara syariat oleh usahanya. Kalaunya makrifat yang datang dari usaha kita, itu disebut balajar ngarannya. Yang disebut awwaluddin ma'rifatullah. Belajar sifat 20, lalu paham, mengerti. Sampai kepada paham ikhlas, itu disebut makrifat yang dari usaha kita secara syariat, secara adat. Yang disebut awwaluddin ma'rifatullah. Lalu orang yang sudah baisi ikhlas karena sudah menghayati belajar sifat 20, lalu inya handak maamalakan ikhlasnya tadi di dalam ibadah yang disebut suluk ngarannya. Usahanya napakah? Bila bedagang kah, betani kah, bahuma kah, apakah gawiannya tadi? Tapi inya ada waktu sudah khusus untuk beribadah, diaturnya, tasarahnya masing-masing waktu tadi. Yang ibadah tadi adalah ibadah wajib, ibadah sunnah, dan baisi wiritan. Yang wiritan itu dari gurunya. Nah, waktu beribadah setelnya ikhlas. Ini yang disebut suluk ngarannya. Suluk atau bertarikat. Nah, lalu orang nang kaya ini tujuannya satu, yaitu lillahi ta'ala. Semata-mata tujuannya kadada yang lain. Ikhlas ngarannya. Urusan dunia, baik kenikmatan-kenikmatannya, kenyamanan-kenyamanannya, kadada dalam lintas pikirannya waktu beribadah. Urusan akhirat, baik segala macam kenikmatannya, surganya, ini itunya, kadada jua terlintas di hatinya waktu beribadah. Lalu apa ada yang di hatinya waktu beribadah? إلهي أنت مقصودي. Ya Allah, karidhaan pian aja semata-mata yang ulun tuju. Nah, lalu ridha Allah yang sempurna itu yang dituju oleh seorang hamba. Nah, ciri Allah ridha yang sempurna, ini ciri Allah tuh ridha dengan seseorang dengan keridhaan yang sempurna. Allah bukaakan hijab yang disebut ma'rifat yang datang dari Allah. Allah sendiri mengenalkan dirinya kepada seseorang tersebut, bukan hasil usahanya. Nah, tetapi secara hukum adat, ini ada hukum adat ngarannya. Orang tadi menjalani suluk atau bertarikat atau beribadah aja kita, berwirid, isinya ikhlas. Secara hukum adat, model kaya kita jua minum. Hukum adatnya menghilangkan haus. Mun kada minum, baumuran kada hilang haus. Secara hukum adat. Bisa ai Tuhan menghilangkan haus, bisa ai. Cuma Allah kada handak. Ya Allah, nyawa mun kada minum, kada hilang haus. Walaupun yang menghilangkan haus lain banyu. Nah, sama nang kaya kita tadi, amun nyawa kada mau bujur-bujur belajar sifat 20, paham, lalu maamalakan sifat 20, bawa baibadah, kada mau menjalankan sabab nintu, kada kujulungi ma'rifat yang datang dari aku. Nah, itu bahasa hukum adatnya. Nah, hukum adat. Oh, sakalinya di sini dipadahakan la yakunu ta'akhkhuru amadi zamanil ata bi ta'akhkhuri ma yaqa'u fihi ma'al ilhahi fi du'a. Nah, kita nini jar sidin jangan sampai kena orang yang menjalani suluk, orang yang beribadah, lah, orang yang beribadah ni jangan sampai ada parasaan putus asa. Kenapa? Sebab lambat banar Tuhan mambukaakan hijab. Ini kalau bahasa istilah di sini. Kalau kita sederhananya, kita berdoa lawan Tuhan handak sesuatu, lambat banar Tuhan mengabulakan. Padahal aku nini, ujar pian misalnya, lima waktu menggawi haja sudah. Imbah nintu pulang wiritan kancang haja sudah, ikhlas ada haja sudah. Tapi kenapa lambat banar Tuhan? Nah, lambat nintu nah dibahas oleh Imam Ibnu Athaillah di sini. Jar sidin la yakunu ta'akhkhuru amadi zamanil ata bi ta'akhkhuri ma yaqa'u fihi ma'al ilhahi fi du'a. Jangan sampai lambatnya Tuhan menjulungi yang kita kehendaki tadi, padahal kita sudah ma'al ilhahi fi du'a. Sudah bersungguh-sungguh menjalankan prosedur jar kita. Kita aja tuh lah. Doanya sudah kancang, wiridnya sudah kancang, ikhlasnya sudah kancang. Lambat apa Tuhan menjulungi? Bizawali awsafi basyariyatika. Nah, lambat banar Tuhan mahilangakan sifat-sifat keakuan di diriku. Bah, mun kita tuh berzikir, la ilaha illallah, lalu memasang ikhlas. Nah, amun Tuhan kada menolongi, masih parasa kita yang ikhlas. Nah, itu disebut sifat-sifat kamanusiaan di kita, sifat-sifat makhluk, ada keakuan. Nah, keakuan itu kada hilang mun Tuhan kada mahilangakan, mun Tuhan kada mahapus. Sabar. Berat kada sabar? Ngalih. Mbah kawa sabar, kawa sudah sabar, masih dinilai oleh Tuhan sabarnya belum sempurna. Kenapa? Karena saurang yang merasa sabar. Nah, keakuan ngarannya nintu. Ikhlas, bagus. Sakalinya saurang merasa beisi ikhlas. Nah, amun Allah kada mahapus keakuan itu, yang rasa kawa, rasa baisi, Tuhan kada mahapus, seumuran kita masih duduk di sifat-sifat kemanusiaan ngarannya. Nah, lalu kita handak mahapusnya itu kaya apa? Tuhan yang mahapusakan. Lalu kita berdoa. Nah, tuhuk berdoa sudah siang malam, siang malam, berwirid iya jua sudah. Tapi Tuhan kada jua mahapusakan sifat-sifat yang ada di diri kita yang termasuk kada bagus tadi. Aku kawa, aku baisi, keakuan jar kita. Satu, waraf'il hijabi anka, dan Allah pun lambat jua membukaakan hijab. Bukti Allah kada bujur-bujur membukaakan hijab, dahanu kita ingat lawan Tuhan, dahanu kita kada ingat. Kada bujur-bujur, caka ibarat tinggalam tu kada bujur-bujur tinggalam, tinggalam saikungan. Dahanu bacungul, kada bujur-bujur batinggalam. Nah, bujur-bujur batinggalam itu wilayah Allah Ta'ala, kada wilayah kita. Nah, ada yang Allah menghendaki orang tersebut hanyar satumat belajar ikhlas, langsung tinggalamakan sidin. Ada yang bepuluh tahun sudah paham sudah ikhlas, masih kakaya itu haja. Nah, di sini dipadahakan lambatnya Tuhan menjulungi tabuka hijab, lambatnya Tuhan menjulungi, menghapus sifat-sifat keakuan di diri kita. Gitu. Atau misalnya lambatnya Tuhan menjulungi wusulika ila maulaka. Nah, Allah menyampaikan engkau ke hadratnya. Arti sampai kepada Allah itu maksudnya kita sampai ke hadratnya. Yang di situ kadada yang lain melainkan hanya Allah. Nah, selama ini kita hanyar paham. Paham aja, kitanya yang paham. Nah, kita yang paham itu kan keakuan sudah. Nah, aku paham aja. Nah, bagus tuh. Tapi kalau menurut orang yang sudah sampai, itu masih tercela. Karena kita yang merasa paham. Nah, maka mun handak bujur-bujur kita tadi sempurna, itu Allah maka am batulung. Allah batulung di kita. Mun Allah kada batulung, ya tadi, parasa kita lah yang makrifat, parasa kita lah yang tinggi bisi ilmu, Parasa kita lah yang misalnya paikhlasnya. Nah, ada parasa-parasa itu nah. Nah, parasa itu disebut sifat-sifat kemanusiaan ngarannya. Nah, maka mahilangakan itu rancaki, ni mahilangakan itulah rancaki mamasang ikhlas di hati, bawa bawirid. Oh, sakalinya bawirid batahun-tahun sudah. Mamasang ikhlas batahun-tahun sudah. Tapi Tuhan balum manjulungi lagi urang tersebut makrifat yang dari sidin. Balum lagi mambukaakan hijab. Nah, maka jar sidin, la yakunu ta'akhkhuru amadi ay zamanil ata. Jangan sampai lambatnya Tuhan membukaakan hijab tersebut, padahal ma'al ilhahi fi du'a, engkau sudah bersungguh-sungguh berjuang, kita aja tapi doa itu berjuang, mujiban liya'sika, membuat kamu putus asa. Min ijabati du'a, dari tetap berjuang. Lalu kita bisa kena timbul putus asa tuh dari perjuangan. Arti perjuangan tadi isinya ya bisa berdoa, bisa berwirid, bisa beribadah, memasang ikhlas. Lambat banar Tuhan ini jah menjadikan aku jadi wali. Kena bagiannya ini tuh. Inggih. Nah, berarti bila kita ada beisi parasaan, parasaan lambat banar Tuhan menjulungi ma'rifat, itu ciri kita balum bujur ikhlas. Atau kita beisi ada perasaan Allah Ta'ala tuh lambat banar membukaakan hijab, aku nih dahanu ingat, dahanu kada. Padahal bawirid sudah datang, wirid datang dari guru yang datang dari aras sudah, tetap ja kaya ini haja. Nah, ada perasaan menganggap Tuhan lambat, berarti ikhlas kita balum bujur. Kenapa disebut ikhlas paling bujur, balum bujur? Karena ada untingan ngarannya masih. Amun urang kadada untingan, dibari kah, kada dibari kah, kada masalah ai. Amun ada untingan itu yang ada ikhlas. Nah, jadi kita lawan Tuhan itu manusia terbagi tiga sebenarnya lah. Manusia nih berjuang dalam ibadah, dalam doa itu tujuan terbagi tiga. Ada yang kada bagus, yang berdoa beribadah tujuannya untuk dunia. Itu kada bagus. Kenapa kada bagus? Ujar ulama, ulama tasawuf memadahakan orang yang beribadah tujuannya dunia, maksudnya baca Yasin supaya sugih, misal nih. Kan beribadah ngarannya tujuan dunia, nang kaya menggunakan sinduk amas mengukut tahi. Nah, itu ujar ulama tasawuf, ya kalau dalam kitab Tajul Arus bacanya nang kaya itu. Ada jua orang yang menggunakan ibadah tadi untuk tujuannya akhirat. Nah, ini menurut ulama masih bagus walaupun masih ada cacatnya. Balum bujur-bujur sampurna ikhlasnya ngarannya. Masih ada cacatnya. Kanapa cacatnya jah? Kan tujuannya supaya nyaman di akhirat nih. Nah, seandainya kenyamanan di akhirat itu kadada, bisa jadi inya tuh kada beribadah. Nah, di situ cacatnya. Seandainya surga tuh kadada, bisa jadinya kada beribadah. Kalau tujuannya surga. Paham lah pian nih? Jadi kita jangan takajut. Ada misalnya ulama madahi apabila nyawa beribadah lima waktu, imbah nintu pulang bawirid, membaca Yasin, baca Quran, tujuannya surga, kada ikhlas jar sidin. Bujur haja jua sidin tuh memadahakan. Tapi ada jua urang memadahakan asal tujuan kita akhirat haja masih kawa dipadahakan ikhlas. Bujur jua. Di mana letak kebujurannya? Kita bahas nah. Orang yang mamadahakan, ulama yang mamadahakan, bila kita beribadah tujuannya supaya nyaman di akhirat, itu kada ikhlas, tadi alasannya. Seandainya kadada Tuhan maiming-imingi surga, boleh jadi inya kada beribadah. Nah, di situ cacatnya keikhlasan. Nah, ulama yang mamadahakan bujur haja urang tu termasuk ikhlas jua, asalnya maunting kenyamanan di akhirat, inya beribadah tadi asal tujuannya kenyamanan di akhirat. Nah, termasuk ikhlas jua walaupun intil aja kita. Arti intil tu masih termasuk, cuma tipis banar, bibia sangkut. Artinya ikhlas paling rendah. Nah, bujur haja masih ikhlas, kenapa? Keikhlasannya tu dipandang di pintangan inya percaya lawan Allah baisi surga. Nah, di situ bagusnya. Berarti inya baisi kepercayaan yang kuat bahwa Allah tadi maha kaya, baisi surga, percaya dengan alam gaib. Buktinya inya maharap sesuatu yang kada dilihatnya. Kan surga ini kita kada melihat ya kalau kada melihat kaya apa surga, kaya apa bidadari, cuma mendengar kabar nah. Nah, cuma mendengar kabar. Nah, orang yang mendengar kabar ini kan banyak yang kada percaya pian. Abu Jahal kada percaya. Fir'aun kada percaya, minal kafirin kada percaya inya. Nah, ada kita nih alhamdulillah percaya, bukti percaya menghendaki. Nah, di situ bagusnya menghendaki sesuatu yang belum dilihat. Amun pian menghendaki duit wajar. Kenapa? Sudah tamakani manfaat duit. Ada kita ini belum lagi tarasai manfaat surga, tapi percaya kancang. Nah, di situ ulama memadahakan urang tu termasuk ikhlas jua. Karena ada kepercayaan yang kuat lawan perkara-perkara yang gaib yang belum dilihat oleh, belum disaksikan oleh dirinya. Jelas saya itulah. Nah, ini maksudnya. Jadi sekurang-kurangnya kita beisi keikhlasan itu adalah mengharap di dalam beribadah ini perkara yang di akhirat. Nah, oh sakalinya ujar ulama tasawuf pulang, urang nih bila baibadah menghendaki wasil kepada Allah, itu pun mencederai keikhlasan pulang. Nah, mencederai keikhlasan. Misal, kenapa kita beribadah? Handak ma'rifat lawan Tuhan. Itu pun sebenarnya mencederai keikhlasan. Tapi ini halus banar lah. Sebab kenapa? Balum bujur-bujur ikhlas. Karena amun bujur-bujur ikhlas, kadada yang dikehendakinya. Semata-mata menjunjung perintah Tuhan. Amun kita menghendaki wusul sampai kepada Allah, sampai itu sesuatu yang istimewa. Wusul itu sesuatu yang istimewa, sesuatu yang derajat tinggi. Nah, lalu kita menghendaki derajat yang tinggi. Nah, di sini pulang cacatnya. Maka seandainya urang beribadah handak jadi wali, itu cacat dalam pandangan keikhlasan yang bujur. Orang yang beribadah handak tabuka hijab, itu pun cacat. Di mana cacatnya jah? Nah, kaina bila lawas Tuhan kada mambari, katahuan di situ. Katahuan di situ cacatnya. Buktinya mahadangi. Kapan pabila, kapan pabila aja. Nah, mahadanginya kita, padahal kita sudah penuh perjuangan, membuktikan kada bujur keikhlasan. Nah, di sini dipadahakan la yakunu ta'akhkhuru amadi zamanil ata bi ta'akhkhuri ma yaqa'u fih ma'al ilhahi fi du'a bi zawali awsafi basyariyatika wa raf'il hijabi anka wusuli ila maulaka mujiban liya'sika. Jangan sampai nyawa ampih badoa. Nah, ini mujiban liya'sika ay min ijabati du'a. Jangan sampai nyawa ampih badoa, ampih bawirid, ampih sungguh-sungguh mengerjakan yang wajib-wajib, ampih bersungguh-sungguh mengerjakan yang sunnah-sunnah. Jangan. Sebab bila nyawa ampih, berarti putus asa. Mun putus asa, berarti katahuanlah buruknya. Jadi memang pamulaan kita ini bagus, ikhlas sambatannya. Tapi jangan-jangan keikhlasan kita mengandung keburukan. Caka ibarat buah mangga nitu nah, bagus banar warnanya, punya hijau kekuning-kuningan, imbah nitu pulang dicium harum. Ya kalo, punya menggiurkan banar. Sekilas dulu. Kena ujung-ujungnya lihati pang, imbah dikupas, bisa aja buruk di dalam. Nah, sama nang kaya kita baibadah nih. Katahuannya kena bila Tuhan kada mambari, kada menjulungi, kada mangabulakan, ampih kada inya berdoa. Bila inya ampih, berarti kada bujur ikhlas di awal tadi. Nah, di situ. Jadi mun kita handak mengetahui nih, kita nih ikhlas atau kada, nah, kawa kita bacaramin saurang. Bila kita mahadangi, berarti kada ikhlas. Apalagi sampai baucap. Misal nih, sampai baucap, "Ya Allah, pian ini sanggup kada leh?" jar. Nah, maginnya ai. Mandangar kada pian? Maginnya ai. Itu urang kada sakulah nang kaya ini, urang kada sakulah. Nah, amun kita ni sakulah ya kalo belajar, kada mungkin nang kaya itu. Mandangar kada pian? Kada mungkin kita baucap nang kaya itu. Sanggup kada pian? Kada mungkin jua. Berdoa hari-hari kada kabul-kabul. Lalu baucap lawan Tuhan, "Ya Allah, pian ni pamalar kah?" jar. Nah, kada mungkin jua nang kaya itu tuh, urang kada sakulah. Nah, urang yang sakulah kada mungkin nang kaya itu, cuma bisa lamah semangat dalam beribadah. Dahulu kancang wiritan pagi dan sore, karena kada sesuai lawan apa yang diinginkan, kancangnya tuh ampih 100, bisa 80, bisa 70. Mun baucap lawan Tuhan yang tiga macam tuh kada-kada jua kita tuh. Ya Allah, pian mendengar jua kah? Ya Allah, pian hak pamurah jua kah? Ya Allah, pian mampu jua kah? Kada mungkin kita baucap nang kaya itu karena urang sakulah. Tetapi bisa lamah semangat. Nah, lamah semangat ujar ulama menandakan kita kada 100% ikhlas. Jadi yang bujur kaya apa? Hasil jangan digaduhi, tu urusan Allah. Tabuka hijab kah? Kada tabuka hijab kah? Tatap kita hamba. Jadi mun asal bujur-bujur hamba, inya kada mamikirakan tabuka atau kada tabuka. Urusan wawah tasarah Allah. Nah, yang penting kita melaksanakan. Nah, maka di sini pemahamannya. Jadi ilmu nintu kada perlu tinggi pian. Sebab kadang ketinggian ilmu bisa memberi mudarat. Tinggi banar maandak Quran, ya kada tabaca lagi akhirnya. Kada tajangkau nah. Kada tabaca lagi, jadi mudarat namanya. Tajapai kada, apalagi tabaca. Jadi ilmu tu kada perlu tinggi, yang penting nintu kita baadab. Baibadah dilaksanakan tapi baadab. Nah, ilmu tu sasadangannya haja, sasuai saurang paham haja. Imbah sudah paham, laksanakan. Apa yang perlu dipaham dalam ibadah kita, kita melaksanakan ibadah semata-mata menjunjung perintah. Nah, ini yang perlu dipaham. Jangan sampai kita ilmu tinggi, tujuannya salah. Ilmu tinggi, guru banyak, kitab banyak, tapi tujuannya salah. Apa tujuannya? Lain menjunjung perintah Allah. Nah, apa tujuannya? Amun dilihat tujuan, kada maunting dunia pang. Maunting akhirat kada jua, tapi sakalinya tujuannya handak jadi wali, ini pun salah jua. Sebab bila kita ada beisi tujuan yang selain dari menjunjung perintah Allah, bisa mahadangi. Katutuhukan mahadangi bisa putus asa, mujiban liya'sika, membuat engkau jadi putus asa. Nah, bisa jadi putus asa. Jadi putus asa di hati ini tuh bukan karena salah ibadahnya, bukan karena salah siapa-siapa, bukan karena salah gurunya, bukan juga karena salah Tuhan. Maginnya ai, salah siapa? Nyawa balum paham kanapa kita baibadah. Kita baibadah nintu jelas dipadahakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Itu aja. Nyawa dijadikan mencungkung ada di dunia ini untuk baibadah, selesai. Baibadah lawan Tuhan. Masalah hasil, tasarah tuku, jar Tuhan. Nah, karena tasarahku, ujar Tuhan, tasarahku, berarti tasarah pian Tuhan ai. Kanapa kita menggaduhi hasil? Bukti menggaduhi hasil, mahadangi. Bukti menggaduhi hasil sampai berubah kekuatan, semangat, dan kesungguhan kita beribadah sampai berubah. Itu bukti kita mahadangi hasil. Nah, ada urang biasa aja pian, istilahnya orangnya alim, alim kada jua, ahli beribadah banar kada jua, biasa aja. Tapi perhatiannya nang kaya ini, nah ini yang diketujui Tuhan. Kada mahadangi hasil. Nah, ada yang lilitan surban ganal sudah, tungkat tinggi pada seorang berdiri tungkatnya. Nah, gamis pulang bisa tiga lapis, merah, kuning, hijau, pokoknya kaya pelangi-pelangi itu pang. Bila beribadah sampai berucap, "Ya Allah, pian melihat aja loko, tahu aja loko," ya. Nah, ulun nah sehari nah baca salawat 10.000, istighfar 10.000, Quran tahu aja pian loko. Ini ulun nih, Quran ini nah, mun saminggu tamat. Quran saminggu tamat. Saminggu aja Tuhan ai. Imbah tu pulang ulun ini mun kitab berapa kali tamat kitab. Bahkan ulun sudah jadi gurunya lagi, bahkan mahaguru lagi. Bukti mahaguru tuh, guru-guru yang ada di dunia ini belajar lawan ulun Tuhan ai. Nah, tapi kanapa lah ulun betakun pian semacam aja nah. Kanapa pian belum menjadikan ulun wali kutub? Nah. Nang kaya ini disebut urang tadi kada bujur-bujur ikhlas. Jadi keikhlasan ini pian sesuatu yang mahal. Andaknya bukan di pakaian, andaknya bukan di surban, andaknya bukan di ucapan, andaknya bukan di tingkah laku, tapi di hati yang terdalam, yang bila Allah meletakkan keikhlasan itu dalam hati orang tersebut, maka orang tersebut menjadi lapang dada. Nah, lapang dada. Jadi lapang dada nitu larang harganya. Kada mungkin kita kawa lapang dada menghadapi dunia, menghadapi akhirat, amun kadada baisi keikhlasan yang sempurna. Nah, keikhlasan yang sempurna tu datang dari Allah. Sedangkan kita tu memahami ikhlas tu syariat kita haja. Yang kita belajar sifat 20 nih, belajar sifat 20, paham tujuan, paham pandangan, itu syariat kita, itu dari kita. Balum yang bujur-bujur dari Allah. Balum yang bujur-bujur dari Allah. Nah, tapi itu pun sudah luar biasa sudah. Sudah bagus sudah. Nah, lalu di sini dipadahakan jar sidin. Jangan sampai kita putus asa gara-gara Tuhan balum membari. Nah, kita rendahi sedikit nah, urusan yang di dunia aja sudah. Ini ketinggiannya kalau nih. Urusan yang di dunia aja nah, kita disuruh berdoa lawan Tuhan. Ya kalo, pinta aja, asal yang dipinta tu kebaikan aja, pinta aja. Nah, bila Tuhan balum membari, jangan ampih berdoa. Nah, gitu tuh. Kenapa aja? Karena berdoa ini Tuhan menyuruh. Pian di dunia handak napa? Handak sugih, pinta aja. Cuma jangan titik lah. Ya Allah, handak sugih, titik. Jangan. Koma. Ya Allah, ulun handak sugih dalam beribadah kepada pian Tuhan ai. Nah, itu bagus saja nang kaya itu. Ya Allah, ulun handak sihat supaya nyaman beribadah lawan pian. Bagus ja nang kaya itu. Nah, lalu kita berdoa, ya Allah, ulun handak sugih dalam taat kepada pian, handak sihat di dalam ibadah kepada pian. Boleh nang kaya itu. Tetapi Allah kada menjulung-julungi sugih lawan sihat. Yang ada sugih dan sihat tu di diri urang. Maka urang tu kada basambahyangan pulang. Kada basambahyangan. Kamana-mana salawar handap. Nah, pokoknya kada bagus gawian lah. Nang saurang ini kan kamana-mana bagamis, kamana-mana besurban, tungkat yang tadi yang tinggi pada awak, sudah nih. Nah, tapi kadada Tuhan manjulungi sugih, kadada Tuhan manjulungi sihat, panggaringan ja. Sakampungan tuh urang kada ampih-ampih batuk, saurang ja yang kaya itu. Kuhul, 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 kuhul. Batukan ja kita kada mau ampih-ampih. Panggaringan pulang. Imbah tu duit kitis-kitisan tarus. Kada mau bakalabihan tu duit. Nah, padahal kita ni pangancangnya sudah. Bawirid pangancangnya, lima waktu pangancangnya, jadi imam lagi misalnya. Nah, lalu urang tadi nini bila inya kada bujur-bujur dibari inayah, bukan hidayah, bukan taufik, tapi inayah. Ini wilayahnya inayah. Kalau hidayah, urang mau belajar sifat 20 tu hidayah. Mau maamalakan lima waktu tu taufik. Nah, kalau urusan yang terdalam di hati itu inayah ngarannya, inayah Tuhan. Mun Allah kada menjulungi inayah, nah, bisa inya tu kena ampih berdoa. Bah, mun kaini sudah, kada usah ai berdoa. Masalahnya tasarah Tuhan ja sudah. Mau aku, sarah Tuhan ai dah. Pian pang Tuhan ai, Tuhan. Ngalih ai. Lalu pian Tuhan penyagaunya, tasarah pian ai sudah. Mau sudah, bersembahyangan gin ja. Nah, yang bisa bahaya nih. Awal-awalnya dulu yang wajibnya aja, ampih yang sunatnya, tinggalakan yang sunatnya. Dulu bawirid, ampih bawirid. Imbah tu pulang ujung-ujungnya yang sunah qabliyah ba'diyah ampih digawinya. Ini bah, "Assalamualaikum warahmatullah." Bikin Tuhan ai. Minyak dolon. Keluar. Kenapa? Putus asa. Bapa bala-bala nang kaini mun Tuhan kada mambari jua aja. Yang bunyi habar sugih, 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 sugih. Aku pang bila sugih-sugihnya. Bila sugih, taka urang sugihnya. Jangan-jangan salah ataris aku Tuhan ini ja. Salah alamat. Nah, jangan putus asa, jangan putus asa. Sambungannya baca sana. Fahuwa Allah, fahuwa Allah domina laka al ijabata. Allah domina fi'il madhi. Pasti menjamin untuk engkau akan pengkabulan doa. Nah, binahwi contohnya janji Allah tu di mana andaknya? Qaulihi, firman Allah, "Ud'uni astajib lakum." Allah menyuruh berdoa, "Astajib lakum." Astajib tu fi'il mudhari. Artinya, bisa Tuhan mengabulakan itu kaina. Belum tentu harus wayah ini. Nah, selambat-lambatnya kaina di surga. Jadi kita santai aja, banyaki berdoa. Sebab astajib lakum, kalimatnya bukan fi'il madi, bukan situ saini. Tasarah aku ja Tuhan, yang penting aku perkenankan dua nyawa. Fima yakhtaruhu laka, pada waktu yang Allah kehendaki untukmu. Nah, ini penting banar nah. Pada waktu yang Allah kehendaki. Bukan bacaannya. La fima takhtaruhu linafsika, bukan pada waktu yang engkau kehendaki. Jadi Tuhan tuh mengabulakan aja, cuma di waktu yang sidin kehendaki. Nah, di sini tapahualnya kita. Di sini miskomunikasi lawan Tuhan. Nah, ujar orang ini miskomunikasi. Di sini andaknya setilannya nah. Jadi kita tuh harus paham. Kita ini dikabulakan doa kita cuma di waktu yang sidin kehendaki. Bukan fima, la fima takhtaruhu linafsika. Bukan pada waktu yang kau kehendaki. Nah, jadi berdoa harus ada pemahaman yang kedua. Pengkabulan pasti, tapi di waktu yang Allah kehendaki, bukan di waktu yang kau kehendaki. Wa fil waqtil ladzi yuridu, la fil waqtil ladzi turidu. Nah, jadi dua macam lah perkara pengkabulan tuh. Benda yang dikabulakan Tuhan tuh tasarah Tuhan, jar Tuhan. Imbah tu pulang waktunya tasarah Tuhan jua. Kita minta sugih, bari Tuhan sihat. Kita garing minta sihat, bari Tuhan iman sempurna, iman kuat, iman sabar. Nah, ya kalo. Jadi pemberian itu bendanya tasarah Tuhan. Waktunya pun tasarah Tuhan. Hadang, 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 hadang. Pabila jua aku ni sugih jar. Badoa seumur hidup. Isuk ni mati sudah ni. Lambat banar aku lah. Isuk, isuk mati nih. Buktinya ada kabar Ijrail bapadah sudah. Jar Ijrail, isuk aku lah mencabut nyawa-nyawa. Artinya orang ini parak lawan Tuhan. Ijrail aja bapandirnya. Nah, kada kabul-kabul jua, kada papa. Berarti napa? Pabila Tuhan mengabulakan, kaina di surga. Nah, jadi selambat-lambatnya orang yang kada dikabulakan doanya itu, Allah perkenankan doanya tadi di surga. Jadi kita himung, badoa kada kabul, himung. Baibadah kada kabul, apa yang kita hajatakan tetap kita himung. Kenapa? Kita tahu Tuhan tetap mengabulakan, cuma waktunya tasarah sidin. Waktunya tasarah sidin. Jadi orang yang di surga nitu kina yang paling panyugihnya di antara sebab paling panyugihnya tuh, yaitu waktu di dunia doa kada kabul-kabul. Hah? Paling banyak, paling banyak baisi kakayaan di surga. Inya gin takajut. Inya gin takajut. Ah, kanapa jar mati banyak nang kaya ini? Nah, sakalinya setelah diteliti, memang inya waktu berdoa di dunia banyak kada kabulnya. Banyak kada kabulnya. Nah, jadi pemahamannya di sini, jangan sampai kita ampih berdoa. Jangan sampai kita ampih berdoa, ujar bahasa orang ini, jangan pesimis, tetap optimis. Nah, tapi optimis ini ingatakan tadi menjunjung perintah Allah. Nah, jadi kawa diambil kesimpulan dua perkara dulu nah. Orang siapakah? Terutama kita. Tatap kita tuh kawa melaksanakan perintah Allah beribadah, tatap kita berdoa, tatap kita berwirid, asal syaratnya dua di diri kita. Bila syaratnya dua tuh kadada, bisa kita putus asa. Atau paling kada kandur semangat. Nah, kandur semangat. Ujar orang wahini kan, jangan diberi kandur. Nah, jangan kandur semangat. Atau dua syaratnya di diri kita. Pertama, kita beribadah harus paham lillahi ta'ala, menjunjung perintah Allah. Kabul atau kada kabul, tasarah sidin. Yang penting aku menggawi perintah sidin. Satu. Bila kita kada berprinsip nang kaya itu, bisa kandur semangat. Yang kedua, kada kabulnya kehendakku di dunia ini, kada kabulnya, itu ada kebaikannya. Pasti ada kebaikannya. Karena Tuhan tadi maha pengatur. Pasti ada kebaikannya. Kaya apa handak kada baik, kada kabul, tapi di surga dibanyaki orang, adalah baik. Nah, jadi dua kita beisi dasar pemikiran yang jangan sampai hilang dua perkara tuh di hati. Aku beribadah, aku berdoa, disuruh Tuhan, selesai. Dan bila inya kada kabul, ada kebaikannya. Nah, maka kita kada putus asa dalam berdoa, tetap berdoa. Tetap berdoa, ibarat minta sugih, tetap minta sugih. Nah, jangan sampai jua bebalikannya. Gara-gara putus asa timbul minta miskin, kan jangan jua. Nya ada orang minta miskin. Tasalah jua. Bangun tengah malam jam 2. Oh, bangun. Baudu sudah. Bagamis. Ini gamis yang semalam berian guru ya. Batu pulang maambil kasurban yang sudah beijazah. Betasbih sudah beijazah. Batu mana tungkat deh jar supaya mantap jar. Mencari ke tungkat. Maambil handak sembahyang lah betungkat kaina dulu. Ada cucuk sembahyang betungkat. Tapi naran inya handak memaksimalkan jar urang ini, maasam kamalkan perjuangan nih. Lalu sembahyang betungkat. Nah, padahal bungul ya kalo. Sembahyang. Nah, lalu sembahyang noh, batutung sembahyang dua rakaat menangis-nangis lawan Tuhan baca istighfar segala macam. Sakalinya baduanya handap aja, ya Allah, miskinakan aja ulun sudah aja. Takajut malaikat pian. Astagfirullahaladzim jar malaikat ini. Nangapa nini? Minta miskin. Saduniaan orang minta sugih, kenapa inya minta miskin? Nah, itu ngarannya putus asa di pamuntungan. Napa minta sugih ulun Tuhan aja kada sugih-sugih jua, baik salalu aja sudah. Nah, itu kan putus asa ngarannya lo kok. Jadi bisa jua orang tuh berdoa melampiaskan keputusasaan. Jangan. Berdoa nintu semata-mata menjunjung perintah Allah, jangan melampiaskan keputusasaan. Jadi malaikat batakun saikung, pang kita bilang kita takunakan pang ni aneh orangnya aneh nih. Kenapa pian minta miskin berdoa? Ya tidak munyak sudah. Minta sugih kada sugih-sugih jua, munyak sudah. Biar aku minta miskin sekali. Nah, jadi berdoa melampiaskan keputusasaan. Jangan nang kaya itu. Kada mau ampih-ampih garing. Iya kaluar rumah tuh batilanjang bukah ka tangah kartak, tasarah aja truk meranjah sakakali aja. Nah, itu putus asa ngarannya. Nah, jangan nang kaya itu. Tatap kita di dunia ini minta sugih supaya mudah baibadah lawan Tuhan, nyaman basadakah, nyaman basifat pamurah, kawa babari-bari. Nah, bagus nang kaya itu baniatnya. Nah, kita minta sugih supaya nyaman baibadah, babari-bari, kawa manulungi urang. Nah, tatap jangan putus asa nintu. Sambungannya pulang nah. Faqad yakunul hijabu 'alal muridi khairan lahu. Nah, ada kalanya kita belum tabuka hijab, si murid nih belum tabuka hijab, khairan lahu, baik untuknya. Hah? Baibadah, bawirid, suluk nih, bertarikat, kada tabuka hijab nih bacaannya nah. Qad yakunu, kadang-kadang. Tabuka hijab, kada tabuka hijab kah? Itu urusan Tuhan. Kadang ada kalanya kita tuh kada tabuka hijab. Artinya bila baibadah tuh paling sarakaat yang ingat juhur nih, apa tiga rakaat itu kada ingat lagi. Karena belum tabuka hijab. Kadang itu khairan lahu, baik untuknya. Nah, jadi kita bersangka baik ke jalan Tuhan. Jangan putus asa. Nih dipadahkan kadang-kadang baik. Di mana baiknya? Liyajtahida fil amal, supaya inya bersungguh-sungguh dalam beramal. Nah, sungguh-sungguh dalam beramal berarti banyak pahala. Cagar di surga kena, cagar di akhirat. Wa yaduma khaufuhu min maulahu, dan keuntungannya inya terus-menerus lawan Tuhan takutan. Nah, kada tabuka hijab lo perasaannya ada rasa takutan lawan Tuhan. Ada perasaan khauf di hati. Sebab Allah tuh bersifat jais pang. Nah, terus-menerus di hati ada rasa takut, itu ibadah lawan Tuhan. Nah, walakin akan tetapi, asyaitanu rubbama atalahu wa qala lahu. Nah, setan pulang menggoda bisa. Jadi kita harus tahu jua lah, orang beribadah tuh kadang setan bisa jua menggoda. Jar setan, "Lau kunta min ahlil iradah," cakanya nyawa tuh bujur-bujur termasuk orang yang beruntung. Min ahlil iradah tuh orang yang beruntung, orang yang cagar dapat marifat nih. Iradah ngarannya. La ajabaka maulaka, niscaya memberi, mengabulkan akan engkau oleh Tuhan engkau. Nah, setan tuh membisiki. Cakanya nyawa nih termasuk orang yang baik, orang beruntung, ini pasti Tuhan kabulakan. Kenapa kada kabul-kabul? Berarti nyawa nih orang balak lawi. Ya setan. Kada usah nyawa beribadah. Nyawa nih turunan siapa? Turunan siapa? Turunan tuan guru lah. Kada. Nah, kada usah nuntut ilmu. Turunan tuan guru kada apa? Kada ada jauh. Mana tuh yang alim-alim tuh turunan tuan guru jua. Nah, itu setan. Padahal kada kaya itu. Kada kaya itu. Imam Ghazali kaya apa alimnya, kuitan sidin urang biasa. Kada ulama. Imam Ghazali kaya apa alimnya, cuma kuitan sidin mencintai ulama. Nah, itu. Bapa nyawa baibadah segala macam, batuan guru yang alim tuh buhan Habib haja, kita napa aja buhan jaba ini. Ah, itu putus asanya, jangan. Madzahibul arba'ah, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, saikung-ikung kada ada yang Habib. menjadi ikutan para habib sedunia sampai hari kiamat kena. Hah, jangan putus asa. Guru Kasyful Anwar yang ujar Guru Sekumpul termasuk mujaddid, orang yang 100 tahun saikung. Sidin lain turunan Datu Kalampayan. Jadi jangan kita beranggapan, jangan putus asa. Kita ini ja turunan Datu Kalampayan kada apa, kada menuntut ilmunya kayak ini pang sudah. Kada ada harapan nah. Baik kita bedum ja sudah. Nah, kada usah, kada usah, itu putus asa ngarannya nang kayak itu. Nah, itu syaitan ngarannya nang kayak itu. Maanui. Jadi ujar syaitan, "Lau kunta min ahlil iradah la ajabaka maulaka wa azala," tu fi'il madi lah, "wa azala awsafa basyariyatika." Maka niscaya Allah mahilangakan sifat-sifat kemanusiaan engkau yang kada bagus. Cakanya Tuhan menghendaki engkau orang yang baik. Nah, wa hasala laka maksuduka, dan hasillah apa yang kau inginkan. Mun Tuhan dasar bujur-bujur sayang lawan nyawa, nyawa dikabulakan Tuhan. Oh, belum tentu. Tuhan kada memberi, kadang itu bentuk kasih sayang Tuhan. Pian bisi anak halus, balita, inya handak lading yang batikap di dinding rumah pian tuh, yang mandau. Kan ada mandau hiasannya kalau, tapi lading jua, wasi jua. Oh, inya tunjuk-tunjuk, pian julungi lah. Ayo. Amun pian kada sayang, ya pian julungi tuh. Tapi mun pian sayang, kada mau pian menjulungi, biar menangis kada pian julungi, biar begulung di rumah kada pian julungi. Kenapa? Sebab mun dijulungi membahayakan inya. Kada menjulungi pian lawan anak lading yang betikap di dinding tuh, itu bentuk kasih sayang pian. Sama kita lawan Tuhan. Ya Tuhan, si Undul ni kada aku disugihakan. Mun disugihakan jadi Donald Trump. Nah, kada usah sugihakan. Nah, nintu. Wa jahula, padahal dia jahil, anna adama ijabatihi qad yakunu khairan lahu, bahwa terkadang sebenarnya Allah kada mengabulakan, itulah kebaikan untuknya. Wa qad takunu basyariyatuhu ghalithatan fala tanqati'u illa ba'da muddatin tawilatin. Nah, wa ma ata bihi minal mujahadati wa riyadhati la yufidu dzalika fi tilkal muddati. Nah, jadi ada kalanya orang yang suluk nintu memang lawas. Sebab apa? Sifat-sifat kasarnya tadi, sifat-sifat kemanusiaan tadi memang tabal, kandal. Caka ibarat baju, ini contohnya lah, mun diartikan seadanya, tanggal sedikit memaham. Kita beisi baju, nodanya tadi lawas banar di baju tuh sudah. Noda, ada kalau noda betikap. Cakanya imbah igat, imbah igat dah. Langsung disiram lawan Rinso, diberesihi, nya mudah memberesihinya. Ini lawas, nodanya lawas banar bertahun-tahun. Arti noda tuh disikat lawan sikat biasa kada hilang. Lawan Rinso luruk, itik segala macam, itik kesempatannya tuh kada hilang jua. Mun daya maginnya kada hilang, itik aja sudah kada hilang. Nah, ibarat tuh pulang diambilakan sikat kawat, gesik, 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 kada hilang, kawatnya yang pingkor. Hah? Berarti ini nodanya luar biasa nih. Nah, ini maksudnya nih. Jadi ada yang orang tadi lambat sampai kepada Allah memang karaknya ngalih banar bersihi. Perlu muddatin tawilatin, perlu masa yang lama. Nah, wa qad syabbaha ba'dul arifin at-tabi'ata bi ardi dzati syuk. Faqad yakunu asy-syauku ghalizan katsiran la yanqati'u illa ba'da muddatin wa mu'anatin tammatin. Nah, jadi ujar ni sini mencontohkan sebagian ulama arif billah. Nang kaya manusia tadi baisi, nang kaya dirinya tadi nang kaya tanah atau halaman atau kabun yang di situ tumbuh duri-duri yang ganal-ganal, karas-karas durinya. Memberesihi duri itu kada mudah. Duri ini di halaman kita atau kita hanya nukar rumah nih. Sakalinya uma tumbuhan duri yang kandal-kandal, ganal-ganal, kada mudah nih tuh. Ditatak, parangnya pingkor. Berarti ini begimitan nih kada kawa nih, ba'da muddatin, ada waktu yang lama. Ya kalau mu'anatin tammah, artinya perjuangan yang sungguh-sungguh. Kada mudah. Ada nang kaya itu manusia kasusnya nang kaya itu. Nah, wa qad yakunu qalilan dhaifan, ada jua yang mudah dilihati durinya kada banyak, ada jua lamah durinya atau nyaman sedikit membersihi. Adna syai'in yuziluhu. Nah, mudah inya menghilangkan duri, bisa jua nang kaya itu, kada sama kasusnya. Nah, wa kadzalika awsafun nufus, kaya itu jualah keadaan diri kita. Sama nang kaya tangah padang, kita handak membersihi napa kabun, sakalinya di kabun situ ada duri-duri yang ganal-ganal, yang karas-karas, talambat sedikit membersihinya. Ada jua kabun yang mudah membersihinya karena durinya halus. dipatah gin nyaman, itu talakas jua sedikit. Wa qad takunu khabisatan kasiratan, dan bahkan terkadang kita beisi nafsu itu jilik banar tabiatnya, maka sudah jilik dan sabak di kita, behembur tabiat nafsu kita tuh banyak banar yang kada bagusnya. Nah, fatahtaju ila muddatin tawilatin, maka engkau membutuhkan kepada waktu yang lama, wa syiddatin mu'anatin, dan kesungguhan yang luar biasa, fi qat'iha, untuk menghilangakan sifat-sifat yang kada bagus tadi. Nah, maka kita secara sederhana gin lah sakulah gin lah SD misalnya, kawalah SD itu satahun yo? Kada kawa ya kalo, 6 tahun tu urusan dunia aja tuh. Kena pulang SMP atau sanawiyah 3 tahun, pian handak menyingkat setahun, kada kawa. Kada aja anakku ni setahun aja SMP nya urang pintar banar aja, ujar kapala sekolah, kada kawa nang ai. Kada aja, nyawa sakulah di lain aja, kada aku di sini. Nah, diusir kapala sekolah. Handak belakas-lakas, handak tamat SMP, urang ujian aja balum. Hah? Balum lagi pulang kuliah pulang handak S1, mahadap ka rektornya, rektor aja. Ulun ni tahu lah pintar pada pian. Hah? Kayak sama kita beribadah tuh menghendaki sesuatu lawan Tuhan, model kayak kita tapintar pada Tuhan. Hadang dulu. Rektor aja, pian kada sangalih-ngalih nah, handak sudah langsung keluarakan anunya, derajat S1-nya. Ujar rektor nih yang urusan pusat nang ai. Pusatnya aja tutup, nih kena tabakar unjuk rasa sudah kada kawal nih. Oh, pian nang badadasan S1. Sakulah kuliah aja balum. Nah, nang kaya itu. Kada kawa dipaksaakan bila balum waktunya. Balum waktunya bahira, pian mahajan, pikirakan halus-halus. Napa yang keluar? Hah? Mananam pisang, balum babuah. Babuah sadikit, suruh masak, mau dah. Hanyar bacungul tungkulnya, nyawa isuk kada masak, awas dia, aku tabang ja. Nah, hanyar tungkulnya kaluar disuruh masak. Ada waktunya, ada waktunya. Fatahtaju ila muddatin tawilatin wa syiddatin mu'anatin fi fi'liha, fi qat'iha lah. Nah, untuk memberasihinya. Fa idza hasala al maqsudu walau fi akhiri nafasin, tu nafasin lah. Napas hinak. Fa idza hasala al maqsudu, apabila kaina mungkin saja hasil apa yang kita inginkan tadi, walau di akhir napas kita, min umrihi. Nah, bisa. Sama ujar si Saman Al-Madani, barang siapa mengamalkan tarikatku, inya kaina tabuka hijab, diberikan rasa jazab, hilang rasa keakuan dirinya, walaupun ketika mendekati sakaratil maut. Nah, ya kalo. Kana huwal ghayatul quswa wa kana ma ta'iba fihi haqiran bin nisbati lidzalika wa qad takunu ghaira dzalika fala tahtaju ila tuli muddatin wa kasrati mu'anatin. Nah, ada jua kaina urang tadi mudah, kasusnya ada jua. Urang ini mudah ada jua. Kada perlu waktu yang lama. Nah, ada jua kenapa? Urang sudah kaluaran pabriknya nang kaya itu. Nah, kaya Guru Sekumpul menuntut ilmu kada lawas, tapi kaya urang bapuluh-puluh tahun menuntut ilmu. Ada kita bilang ke rumah guru handak belajar, lawas jar sidin nyawa belajar dulu batahun-tahun di sini, han lawas. Ada yang kita bilang ke rumah guru handak belajar, jar sidin nyawa sudah tamat. Nah, ada jua kada sama. Kada kawa ai sudah pabrik nang kaya itu. Miriknya gin balain baju ya kalo. Nah, kada sama. Nah, cuma walhasil di sini kita jangan memikirakan hasil. Jangan memikirakan hasil. Ada ulun bisi kawan pian. Kawan ulun ni pernah handak sesuatu lawan gurunya. Nah, mendapati sesuatu dari gurunya, matuhuknya mendapati nintu. Bertahun-tahun hanyar gurunya membari. Han lawas banar aku tuh. Nah, kada membarinya guru bertahun-tahun tuh bukan guru tuh pamalar, kada. Guru ni mendidik urang ini supaya bersifat tawadu, supaya beisi sifat sabar. Nah, ada jua kawan ulun seikungnya hanyar batamu lawan guru, seluruh ilmu guru tuh dijulung lawan sidin ini. Ada jua nang kaya itu. Kaya Guru Sekumpul tuh itu. Jar Guru Sekumpul bailang lawan guru, lawan Kiai Palak di Bogor. Ujar Kiai Palak, habis ilmuku lawan nyawa sudah. Nah, mudahnya ya kalo. Kenapa? Karena yang datang ini orangnya sudah tawadu, sudah bersifat sabar, sudah ikhlas bujur-bujur sempurna. Balain lawan yang datang pertama tadi. Walaupun umur sama badua nintu, pelajaran sama asalnya, guru sama, tapi kan hidayah taufik inayah balain. Nah, jadi ada yang sulit, ada yang mudah. Walhasil kita baisi dua kesimpulannya nah subuh nini ya kalo. Pertama, baibadah kah, bawirid kah, badoa kah, manjunjung perintah Allah. Hasil tasarah sidin. Berhasil kada berhasil, ulun tetap berdoa, tetap bawirid. Karena yang ulun tuju nintu tetap melaksanakan perintah. Inilah intisari dari kita baibadah, tetap melaksanakan perintah. Yang kedua, kaya apapun hasilnya, karena datang dari Allah, pasti mengandung kebaikan. Kada kabul, itulah kebaikannya. Kenapa kada kabul? Itu kebaikannya. Nah, mana kebaikannya kada paham aku jar. Nah, kada usah dipaham. Bisa ai kena Tuhan memberi paham asal kita mau baiih lawan Tuhan. Pahamnya kena bisa kena di surga. Yang kaya tadi teh, bila sudah masuk surga, oh hanyar aku paham. Sakalinya penyugihnya aku jar. Nah, jadi kadang kita tuh memaham sesuatu tanpa harus mendengar jawaban. Terkadang kita memaham sesuatu tanpa harus mendengar jawaban, tapi merasakan kejadian hanyar paham. Kanapa jar mama nini jar menangati aku mangulai-ngulai api? Ujar yang anak, kan anak halus nih. Kanapa mama nih jar? Dipadahi mangulai api jangan-jangan, tatap kita handak mangulai anak nih. Imbah luyuh hanyar tahu. Imbah pak luyuh. Jara dihurungakan api. Nah, anak kilo kulai api nah, itu kada hakun kita mangulai lagi. Kenapa? Nah, jawaban itu terkadang setelah kita merasakan akibatnya. Nah, manusia nih pian bisi anak nakal banar segala macam. Ayu ja padahi sederhana aja, kada usah pina sampai bakuciak-kuciak memadahi anak sampai takaluar gigi palsu yuk. Bakuciak madahi anak, padahi sederhana aja, doaakan. Kada kabul-kabul jua, ada dua di sini yang harus kita pikirkan. Pertama, aku sudah menjalankan perintah Allah mendoakan anak. Yang kedua, kada kabul ini ada kebaikannya. Karena kada kabul ini kan Tuhan menentuakan, berarti ada kebaikannya. Mana kebaikannya jar? Ayo. Hadangi ja. Mun kita menghadangi pang, berarti masih kada bagus jua, lihatakan ja Tuhan maatur. Man lam yudabbir dubbira lahu. Barang siapa kada maatur-atur Tuhan, Tuhan yang maatur hidupnya. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.